Vaba laval räägiti täna avameelselt teemadest, mis naisi sügavalt puudutavad. Tihti tabuteemadena maha vaikutud petmised paarisuhtes, vägivald, madal enesehinnang ja paljud teised teemad olid naiste suurseminaril südame tee ja hinge lood avameelselt jutuks. Ma arvan, et tegelikult naised väga vajavad sellist kooskäimist ja jagamist. Ma arvan, et see annab meile väge, see annab meile seda julgust olla ise sellised, nagu me oleme ja minu üks eesmärkidest või soovidest on ka, et see üritus tõesti julgustaks naisi ka väiksemates ringides ausalt ja ehedalt tõesti jagama, võtma need maskid maha ja rääkima asjadest nii nagu päriselt on. Paljud tuntud ja vähem tuntud naised rääkisid ausalt oma lugusid, millega mõnesaja liikmeline naispublik samastuda sai. Üheks kõnelejaks oli Signe Korjus, kes õhutas naisi oma elus korduvaid mustreid märkama ning nendega kas leppima või neid katkestama. Kuna minu teema oli selline, miks ma valin selliseid mehi, siis tõin näiteid sellest, kuidas ma näiteks mäletan oma isa lapsepõlvest, kes on äärmiselt taibukas, kuldsete kätega, alati väga seltskondlik, aga samas oli ta minu lapsepõlvest palju kodust ära, sellepärast, et ta on meremees. Ja sellest on siis tulnud mustrid, kuidas minu jaoks näiteks ka pikem lahusolek mehest on täiesti normaalne. Samal ajal võib see mulle ikkagi valu tekitada. Muuta tuleb esiteks ainult seda mustrit, mis häirib. Et millegi muu kallale ei tasu kindlasti asuda. Et kui ma ise lavalt maha tulin, siis üks osaleja tuli minult küsima, et kuidas siis ikkagi tulla toime selle armukadedusega, mis meil sageli on õpitud muster. Ja vastasin talle niimoodi, et igal tundel on elu õigus, et tasub tal lasta tulla, et ta saaks jälle minna. Et nii kaua, kui me teda alla surume, ei saa ta kuhugi ka ära minna, jääb alati olema. See, et naiste suurseminarile kogunes koguni 350 naist, näitab, et õrnem sugu vajab õla tunnet ning teadmist, et ma ei ole oma murega üksi. Meil on võib-olla harjumus otsida võib-olla valu. Ja siis leida see samastumine ise enda sees, kas siis mõne sarnase emotsiooniga, kogemuse või tundmusega. Kui keegi jagas oma lugu, mis oli pisaraid silmatoov, siis tuli see pisar ja kui see ajas naerma, siis tuli see naer. Et ikkagi isiklikud lood on need, mis kõige rohkem nagu köidavad. Väga kihvt üritus. Mis puudutas kõige rohkem? Ma arvan, et seal on sellised teemad, mis puudutavad nagu kõik, et see iga naine nagu peaks olema kontaktis ise endaga, samas kuulama oma häält, nii et ma arvan, et siin ei ole teemas, mis ei puudutaks kedagi. Tore on kuulda inimeste lugusi ja leida sealt momente, millega võib-olla samastuda mingil määral ja leida sealt siis endale ka lahendusi. Et see on hästi tore, kui inimesed ausalt suudavad rääkida ja ausaks jäävad. Et see nagu alati kõnetab, ma arvan, kõiki kuulajaid.